Halq bayramımızğa tek bizim yarımadamızdan degil de, başqa memleketlerde yaşağan semetdeşlerimiz tuvğan yerlerine keleler. Şu bayramnıñ emiyetini bilip, akimiyet vekilleri bayramğa ciddiy şekilde yanaşıp, azırlıq körgen teşkiliy komitet toplaşuvlarnı ötkermekte. Bu kibi körüşüvlerde vatandaşlarımıznıñ naqliyenen temin etilmesi, tarlanıñ temizlenüvi, elektr ağınıñ keçirilüvi ve diger müim sualler köterile. Vatandaşlarımız halq bayramını sabırsızlıqnen beklep, bu aqqında böyle izaat bereler. Eger, deyim, biz evlerimizde çıqmay otursaq, Biz varmızmı Qırımda, biz yoqmızmı Qırıma, o nas küreş, men aslı buña aqılım, fikirim yetmey, qaydan çıqqan laf bu? Neme lemseler vaqtında, qadın halqın toplaştırmağan vaqtında balaban-balaban dervizalar, mına Qıdırlezini ötkize edik bizler, lemse vaqtında. Şimdi bizge ne olğan? Şimdi bunıñ kibi bir ükümet deñişken eken, ükümet deñişken içün ne millet qaçıp kettim bunda, millet bunda yoqmı, yoqsa milletin meselesi yoqmı, onıñ urf-adeti yoqmı? Men buña bir şaşılacaq bir şey, bir öyle şey olmaz. Ebet de barmaq kerek. Bala, çağa, her kes onda iştirak etmek kerek. Türkiy milletler ta on doquzıncı asırğa qadar üç kün devamında bayramnı keçire ediler. Aslında bayramnıñ ilki künü aile arasında qayd etile edi. Bayram arfesinde ev bikeler er yerni yığıştırıp, qalaylarnı pişire ediler. Er bir qoranta bayram künü terek ya da çiçek oturtmağa tırışa. Ekinci künü ise bayram yeşil ormanlarda çoqraqlar yanında keniş sürette keçirile. Soñra ise bayram halq oyunları, yırlar, sport yarışları ile keçe. Hıdırlez bayram rivayetlerge köre, bizge yaznen beraber şeñlik, oyun ve yırlar, quvançnı ketire. Hıdırlez o bizim bayram, özümizin bayram, barmaq kerek, men beleyim şay. Biz Hıdırlezge er yıl baramız, menim balalarım er yıl Hıdırlezge baralar, er, ne to, em baralar, em anda icra eteler. Da, er yıl. Mında milliy etnik pavilyonlar, sergi ve çeşit milliy çıqışlar taqdim etilecek. Bundan ğayrı, Hıdırlez bayramında halq oyun taqımlarınıñ çıqışları, Qırım ve Haytarma qırımtatar folklor ansamblleri, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ayrı programması azırlana. Qırımtatar milliy akademik teatriniñ artistleri, estrada yırcılarımız Elmira Nalbandova, Güzel, Türkiyeden Musafir Günay, Rusiyeden Natalya Nurmuhamedova, Yunanistan yırcısı Varsal, Uçkuduk çalğı taqımı Qırımnıñ eñ büyük sanasında çıqışta bulunacaqlar. Bayram ananeviy olaraq Aqmescit Bağçasaray yolunda, Şeherezada eglence kompleksi yanında mayıs üç künü ötkerilecek. Keliñiz, qartana-qartbabalarımızdan kelgen urf-adetlerimizni kütmege devam eteyik. Fadime Seytmamut, Edem Semizli, haberler.